No? No? Yes, mother. Sigago mo? Nanaogip ak. Angkay maingat a nabangon ak. Ayo, galapad jay. Maganda labat. Yes, mother. What can I do for you, mother? Ay, mapadi English-Englisen. O, akin a, bawal sirin. Tunda ka pa? Aw, bagay. Wow, bagay ya, oh. Akin? Yan, yan, yan. Salamat ya, sabon ta pusak ak. Anton sabon? Anton mampusak ka? Di abi sabon ya pampusak. No anton sabon lanti? Ay, anggano anto tan basta pampusak. Kung paano ko di klabo saliw mo, ah. Okay, I buy na. Eh, tunda ka pati kaka-English mo, tundaan mo. Agyo labat atalusan eh. Ay, siak ne. Siak? Don't me. Ay, lasik ka. Sige pa sirin, subukan tayo pa. Ay, anggano anto tan, saragputan. Ah, sige pa sirin. Subukan tayo pa. Antoy English ya kumain ka na balino? Ah, sige pa, sige pa. Ay, aman labat. Ah, did you eat yourself, Dino? Ay, lasik ka. Nayari nanay ko, ah. Ha? Akiulit ka, makay? Andi pa, makakaliket a labat a nayari kayo. Uli pa. Ah, ulitin ko. Ah. Did you eat yourself, Dino? Ah, antoy ibat mo, eh? Yes, nanay. I will eat myself. Ah, nayari anak ko, ah. Lakas sirin, mga lokal sabon. Ah. Ali ka siya. Ali no, you kill the light. Anto? You kill the light. Ay, erep ay silew. Kill the light, mga yan. Regina? Regina! Okay? Can you give me some water? Ha? Tuti-trip ira lamet? You give me some water. Because, because, because? Because. Basta, yalan may daw, makakainom ak la. Ano yutan? Papengdes kayo, kanya lang nasumpal. Patricia? Sige, putalay muna, yung pampilit ni Barko. Patricia! Eh, ano nagagawa yo? Iya mo mo ang aprantin, yutan mo. Patricia! Ay, wala na. Anggapo ra dia. Panon to la ya? Mansingil ak komun. Payoy. Ay, si Patricia. Eh, sikin Patricia, barkada. Akin nakakulbot eh. Ay, ontan ton talaga ta, babaen kasi. Hi, I'm Patricia. Ah, Patricia. Meet Ate Nunay, my nanay's kumare. Ay, Inglesira. Hello, Patricia. Hi, Ate Nunay. How dare you? Ha? Anto kono? Kumusta kayo kono? Ah, how dare you too? Eh, makapantalusan kayo manaya. Do you like to eat ourselves? Anto? Anto kono? Ay, kung paano labay ko ni mamirinda, magano ah. Medyo kami na asinunay. Mga luar sabon. Napi sabon na eh. Lang ko ito, Lene, ito na mo saka. Patricia, ah.